Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Pandalasan ke lulubug ne ning aldo, pota bala ra melili Stevie Wonder keni. Iti kekatamung ka-234 a Tegalugan video. Bayu sabla, buri ku mung paganaka deng kekatamung gagamitan a amanung Tegalugan. Akakua ku la kareng daramdaman kung gagamitan da reng kekatamung kabalen. Patse mangamanu la, kareng susulat da keng social media. E ku pa nimbentuan deni. Nya makanyan ing sasabian ku kareng kayabe tamung magmunika lang amanu. Kailangan dimdam da lang megamit, ikit da lang makasulat. E la imbentu deng kekatamung gagamitan a Tegalugan a amanu. Ne? Sige, pagumpisan ku ne. Ing mumunang dili, munika la neng patna, patnamang. At ing amanu, lalangoy. Ing lalangoy, Tegalugan ya. Ing mas manayun nang katulid, kakawe. Ing tutuki, kaarawan. Ing kaarawan, Tegalugan ya, ale? Ing mas manayun nang katulid keng Kapampangan, kebaitan. At ini naman, munika la neng Norman Talavera de la Cruz. I Buls Balhadya yang megmunika la keni ing tutuki. Ing amanu ku ning dimdam na, kapalitan. Ing kapalitan, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan, ing kayalili. At i Louis Basilio naman ing tutuking migmunika la, ing amanung dimdam na kanu, salaan. Ing salaan, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing panyalak o kaya tagu. Tagu ya pin a pangayagkas ita. Ing kalima, ing tutu na ngeni ke pa dimdam. Ing migmunika la, i Rico Malyari. At ing amanu kanung dimdam na, hibi. Ing hibi, Tegalugan ya, at agpang kang Rico, ing mas manayun nang katulid keng Kapampangan, ibe, o kaya kanu kurus. Ing ibe, balu ke, itang hibi, e ke balu. Ibe, wari datang mayibe patse e la sane mamama, linangkut lang samat ampong api, ale, meyibe ara kanita. Ining kanam, binayang manong. Ing amanu ku ning dimdam nang Mateo Santos, magantuk. Nanu ing magantuk? Ing mas manayun nang katulid keng Kapampangan, mitutundu. Kanyan ya mu, mitutundu. I Jesse James De Jesus yang tutuking migmunika la, at ing amanu, barena. Ing tutu na gagamitan ke ing barena, e. E ku balu nung mekad kira ke yang amanu. Dapot, para kaya, ing mas manayun na kanung katulid keng Kapampangan ing barena, balibul o kaya baribul. At ing tauling dili, i Rodel Calalang naman ing migmunika la. Ing amanu, katulad. Katulad, wa pin naman, e. Ing mas manayun nang katulid keng Kapampangan, kalupa. Ita namu, balu yu na, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, pangapampanganan ta la, e ta la panagalugan. Ban ating upayang akagisingan deng karelang pangakapampangan. Ita namu, dakal a salamat, luid tamu ngan.